Kuran ayat edde hádis córif sámne rakíyore, kebol matro zubanor hefazot loiyore kessú dorhari zoruri mosola pec gora zaibo. Allah wahdahu la sharika lahu añára fottí ekzone fúniyore amol goribar toufik dan gorouk. Amin. Allar nobi formadde, "تقبلوا لي ستا أتقبل لكم بالجنة." Tuáñra sóuwan amol goró, jonnot zaibolla añí zamin óiyum. Alhamdulillah. Hoówan amol? Sóuwan amol. Amol sóuwan goríle jonnotot hone loi zai dibo? Allar nobi loi zai dibo. Ín ki ki amol? Ek nombor, "إذا حدث أحدكم فلا يكذب." Tuáñra zettót maze hotá hoiba, misá hotá no hoiba. Ek nombor. Hotá hoile ki no hoiyum? Misá hotá no hoiyum. "وإذا وعد فلا يخلف." Ditiyo nombor, wada goríle wada yián furon goríba. Subhanallah. Waz hoó na iya? Duiyan. "وإذا اؤتمن فلا يخن." Tin nombor, amanot dile hiyanot no goríba. Abar cúruttu tumi aijja sai, ek nombor, misá hotá no hoiba. Ditiyo nombor, wada hélaf no goríba. Titiyo nombor, amanotor hiyanot no goríba. "وغضوا أبصاركم." Coturto nombor, sókor dristir hefazot goríba. Sókor hefazot goríba. "وكفوا أيديكم." Fañs nomborot, nizor hátore kontrol goríba. Só nomborot, "وَاحْفَظُوا فُرُوجَكُمْ", nizor lojja stánor hefazot goríba. Waz hoó né hoó sai? Sai abar cúruttu tumi aijja, inshaAllah. Ek nombor, misá hotá no hoiyum. Hoó na, ek nombor. Dui nombor, wada hélaf no goijjum. Tin nombor, amanotor hiyanot no goijjum. Sair nombor maze sókor hefazot goríyum. Fañs nombor maze nizor hátore kontrol goríyum. Só nombor maze lojja stánor hefazot goríyum. Hoówan amolor hotá hoiye? Sóuwan. Ei sóuwan amol ze hone ki gorí zaibo, falon goríbo, Allar nobi formadde, "أَتَقَبَّلُ لَكُمْ بِالْجَنَّةِ." Manúic íba jonnotot zaite ar hono baza no táibo, cúra lagi faribo, alhamdulillah. Sóuwan foijjonto afatoto zanilam. Ín tin ekkánor maze añára zai. Yián óilde ki, "إِذَا حَدَّثَ أَحَدُكُمْ فَلَا يَكْذِبْ." Allar nobi formadde, hono kiyór loi zettót maze hotá hoiba, cómoi anot misá hotá no hoiba. Ortát zubanor hefazot goríba. Kiyór hefazot goríba? Zubanor hefazot. Zuban yián beci boro neyamot, thík né? Zuban yián boro neyamot no? Beci boro neyamot. Zibattu nai, ibattu buz gorí só. Zuban yián hoto boro neyamot de. E hotálla zubanore hefazot goríba. Keéngorí hefazot goríyum? Mas diyore hefazot goittám né, náki bondo gorí hefazot goittám? Keéngorí hefazot gora? Allar nobi yián 1400 bosór age zanai der, "مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ." Ze bekti Allar uore ebong ahérator dinor uore biccaci, manúic íballa lazem, wajib, dorhar de, "فَلْيَقُلْ خَيْرًا أَوْ لِيَصْمُتْ." Manúic íba hoilé bála hotá hoibo, noóile zuban nan bondo rakíbo. Subhanallah. Zubanor cikitsa dekón ni? Hono daktoror yá za foribo né? No foribo. Diabetes óile daktoror yá za fore de, matá betá óile daktoror yá za fore. Zubanor hefazot keéngorí goríyum yián hono daktoror yá za no foribo. Allar nobi hádis corifor maze esposto zanai der, keéngoríba? "فَلْيَقُلْ خَيْرًا", hoilé bála hotá hoiba, "أَوْ لِيَصْمُتْ". Zodi hoilé bála dui lega, keéngorí táiba? Nizor mari táiba, cúp táiba. E hádis íballá, hotá yiánollá, manúic ókkole buzé gollá Allar nobi eke eke e hotá gánor uore hobar Allar nobi hoeggwá cobdo bodoli bodoli hádis corif boyan gorer. Allar nobi formadde, "مَنْ سَلِمَ نَجَا، مَنْ صَمَتَ نَجَا." Ze hono manúic cúp táikke, nizor mari táikke, hoilé bála hotá hoi, noóile nizor mari táke, manúic íba najator bebosta ói zaibo, alhamdulillah. Ar kiccú gora no foribo. Zuban nan kontrol goríle manúic íba jonnotot zaibar bebosta ói zaibo, alhamdulillah. ومن سكت نجا, cúp mari tákile najator bebosta óibo. من صمت نجا, cúp mari tákile najator bebosta óibo. من سلم نجا. Iín Allar nobi uggwá cóbdore hoyekbar, hoyekbar duarai duarai zanai de. Duniyar manob, tuáñra zuban nanore ekkán kontrol goríyo, kontrol goríyo. Górot boile laf ki, jonnot tán firi zaibo, zai fariba, alhamdulillah. Beci boro boro guná, أكبر الكبائر, boro gunáttú asé boro guná, hoyekkán asé. Allar nobi sahabaye keram ókkolore boyan gorer, أكبر الكبائر, boro boro guná honnán zano né, sino né? Sahabaye keram ókkolore Allar nobi boyan gorer, الإشراك بالله, boro guná óilde ek nombor Allar sáñte ki goron? Cirik goron. وعقوق الوالدين, dui nombor maze boro guná óilde honnán? Maa bafor naformani goron, maa bafore nirjaton goron. Tin nombor maze boro guná honnán? وقتل النفس, ar uggwá manúic mara gori felon. Iín óilde beci boro gunár bútottu. E hotá hoódde obostát Allar nobi ebabe helan diya accíla, وكان متكئا, Allar nobi ebabe accíla, lorasora no gorer, sahabaye keram ókkolore boyan gorer. Temon obostár maze Allar nobir zubanottún ar uggwá cóbdo aiyé. Ibá óilde ki? على قول الزور وشهادة الزور. Cóbdo ibá hoó cúru goijjé, Allar nobi ar helan diyat nai. Keén gorer? Holla lara cúru, córil lara cúru. Allar nobir zubanottún hoó asé, bondo no gorer, keén hoór? على قول الزور وشهادة الزور، على قول الزور وشهادة الزور، على قول الزور وشهادة الزور. Ibá hoó asé, Allar nobi keén gorer asé? Dúat asé. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu face boi asé. Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu hoódde, Allar nobir córil lara loi, córilottún hoóde ekkán bair ói giyói. Añáttun mone saádde, Allar nobi ekká aza mari dóri, Allar nobi age zebabe elan diya accíl, sebabe añáttun elan diya roiba mone hoó. Allar nobi gaa dúa asé dúa. Uggwá cóbdo hoó asé ibá ki? على قول الزور وشهادة الزور، على قول الزور وشهادة الزور. Ebarot yián forat asé, yián mane ki hoódde? Allar nobi formar, huciyar, sabdan gorí de, duniyar maze hono zagat misá hotá hoibolla cesta no goriba, hono zagat zaiyóre mittá sakki dibolla cesta no goriba. Hono cóbdo. Ek nombor maze ki no hoiba? Misá hotá no hoiba. Dui nombor maze misá sakki no diba. E hotá hoódde Allar nobittún hoóar obostár maze ekkán cúri giyói. Keén goribo, e beci sinta goríso. E hotálla duniyar manob, añí onor zuban onor zodi kontrol gorí fari de ói, jonnote zaibolla. Ó báiyain, ar hono hocto no óibo, suza jonnotor dorozat dhúki zaibo. Ekmatro haron yián ki hoón sai? Zubanor hefazot. Keéngori hefazot goijjó? Hádis córifor uggwá maze Allar nobi boyan gorer, "من يضمن لي ما بين لحييه وما بين رجليه أضمن له الجنة." Allar nobi formar, ó sahabaye keram ól, tuáñrar bútottún ze hono manob diyán zaga zodi hefazot gorí raikké de ói, manúic íbar lai jonnotor dorozat añí tiyai tákiyum, íbare tani tani jonnotor maze añí dhukai diyum, alhamdulillah. Hoó, diyán hádis córifor maze diyán. Ek nombor maze dini uñçor mazor háli raká, yián mane ki? Zubanor hefazot. Ditiyo nombor maze dini ranor mazor háli raká, yián ki? Lojja están, e diyán zagare de hefazot goribo, manúic íbattún jonnote zaite ar baza no táibo, baza no táibo. Ekdin na badcá sábe Hozrote Lukmanore dhakiyóre samne buwá goraiye, Lukmanore hoódde, "Lukman, añálla omuk zagat uggwá sóol zoraiye, sóol íbattún basiyóre ze jiníccán beci bála asé, yián ekkán añálla ano goi." Ki zoraiye de? Sóol zoraiye de. Ze jiníccán beci bála, yián ekkán ano goi. E hotá hoónor fore Hozrote Lukman zaiyóre sóol íbattún basi basi bóle ekkán jinis loiye, yián óilde zibba. Ani badcá sábore gosái diye, badcá sábe bóle zaito hoi, tarfor din abar daikke, hoódde, "Lukman, tuáñr aijja añáttun abar dorhar óiye, aiyó." Hozrote Lukman zettó maze abar aiccé, badcá sábe hoódde, "Sóol aijja aró uggwá zoraiye, tuñí zaiyóre sóol íbattún basiyóre ziyán hóraf jinis asé, yián ekkán ano goi." Fottóm din ki aintó hoiye? Boro boro hon na ki jinis? Bála jinis. Ki ainné? Zibba ainné. Ditiyo din areggwá sábe hoiye de íbattún ki aintó hoiye? Hóraf jinis. Ehón Lukmane abar zaiyóre tuwai taibóre ainné de yián zibba. Hóraf jinis yián asé, yián zibba. Bála jinis yián asé, yián zibba. Badcá sábe saiyóre hoódde, "Lukman, tuñí fool ói giyó niki?" Hoódde, "Kiyá?" Hoóde tuñí fua óiye de barit hoói de faro na. Hoóde kiyá hoó na? Ó tuáñr óiye de bála jinis mani bolla. Tuñí bála jinis sóiye aile de somoi anot deki de zindagan. Hóraf jinis ainte óibar somoi anot deki de óibo ki? Kenne? Zibá enne tuñí ki goittó, ekzon manúic óile tuáñre to hákim buli hoó, tuáñre doktor buli hoó, tuáñre risarcari buli hoó, tuñí gobecok buli hoó. Kintu añí buzí de tuñí to folo giyé goi. E hotá hoónor sáte sáte Hozrote Lukmane hoódde, bacá sáb, óne añáre fol hoilé hon, bála hoilé hon, osubida nai. Kintu añí tin prosno gorí soón na, añí bála jinis zibá kiyólla ainlam, hóraf jinis zibá kiyólla ainlam. E hotá hoói de tuáñre bacá sábe buz goijjé, hoóde hon ze kiyólla ainno. Somoi anot Hozrote Lukmane hoódde, bacá sáb, zibá yián emon jinis, ze hoóde ki zibá yiánore hefazot goijjé, kontrol goijjé, manúic íbar zonno to zeka asan, ei hísabe yián bála. Zodi zuban yiánore hono ki kontrol no gore de, manúic íbattún jahannamot zaite asan ói zaibo, thík ki na? Dol gori hotá na. E hotá loi, zibá yiánore ki gora foribo? Zuban yiánore ki gora foribo? ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين. Allah hoódde añí beci boro boro neemot diyí de, er bútore zibá loiyóre, duwá ót loiyóre tuáñrare ain ó diyí de. Kiyólla diyí de? Zuban yiánottún hoilé bála hotá hoibo bái. Allar nobi arek hádisot dák der, لا تكثر الكلام بغير ذكر الله. Hoóde zuban yiánottún zodi hono kessú hoó fore de óile, kebol matro Allar prosonsa goriba, thík ki na? Zuban yián goijja malik ke? Allah zodi zuban yián diye de ói, tóile zuban yiánottún hotá hoiyum de hár? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا. Kiyamotor moidanot manúicor beggún Allah zettó maze házir goraibo. Somoi anot Allar feresta ókkolor bútottún eggúa feresta dhak dibo, أين أولو الألباب؟ Kumu, tuáñrar bútore giyani manúic honnúa, tuáñrar bútore akolmon manúic honnúa, tiyó zai. En hoilé motor, ei foijjat foijjonto kiyamotor moidanot za asé beggún tiyai zaibo. Somoi anot Allar fokkóttin order aibo de, tuáñra beggún zodi tiyai giyó de óile jonnotot zai fariba. Kintu jahannam dóñr dóñr gori agun zoler de, zoi to kiyé nai. Bosó, en hoi tiyai giyó de beggún ki goriba? Buá goraibo, buá goranor fore hoóde giyani manúic honnúa hoibar beggún tiyai goribo. Honnúa hoibar de, الذين يذكرون الله قياما وقعودا. Hoóde ze bekti Allar prosonsa goijjé añçar obostát, tiyar obostát, وقعودا, boiyar obostát, buá gorai de malik hon? Allah buá gorai de yián Allar prosonsa gora foribo de hár? Allar tiya gorai de hon? Tiyar obostát maze Allar prosonsa gora foribo ki no foribo? Kiyá haspatalor maze zai soón na, añí onottu aró cokticali manúic, añí onottu aró dami manúic, añí onottu aró pawarcil manúic, neri dekí de bout amar duniyar manúic asé ki nai? Allah intin añí onore basai, aijja solafira goribolla, barit boibolla, ratiya barit maze neribolla, duare fati boiyore bondú bandob loi gof guzari goribolla cokti diye de hone? قادر قدرت تو داری بر کمال، قادر قدرت تو داری بر کمال، أنت ربي أنت حسبي ذو الجلال. لا إله إلا الله، لا إله. Aró zore, لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. E Allah, ze hono obostát añí onottún kontrol gora foribo de ek lombor, yián ki? Yián ki? Zuban. Zuban kontrol kengori gori de añára ya? En hono manúic asé né, zibáye dine din duanot boi, bazarot boi, ba tin fotor maze boiyore somalosona no gori din giyé de en hono manúic añí onor nozoror maze asé né lage né? Asé né? Nai. Zubanor hefazot. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. E duniyar manúic, ken mone goijjó? Tuáñra ziín hoór, ziín hoóiyore tuáñra cec gorí felor, iínor juab añár dorbaror maze diya no foribo buli héyal goijjó né ki? Zetuwa cobdo zubanottún bair ór, fottí cobdor matá matá feresta ókkole lekí fele de né, thík ki na? Leké ki no leké? كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Ziín hoóir, ín beggún lekíbolla añí onor hanor maze feresta asé ki nai? Zubanottún bair óiye de ín, duniyar maze zodi bodnam óileyo, ahérator maze konfirm bodnam óibo ki no óibo? Ínor juab diye gora foribo ki no foribo? Etolla Allar nobi formar, e duniyar manúc, tuáñra kebol matro ekkán zagare hefazot goró, bad baki amol beggún Allah asan gorí dibo. Yiánor hefazot gorónor duara jonnotot zaite asan ói zaibo. Yiánor nam ki nam? Zuban. Yiánor nam ki nam? Zuban. Jonabe Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, wailun, uggwá hadisor maze tinbar wailun cobdo bebohar goijje Allar nobi hoódde, ويل لمن يحدث فيكذب ليضحك به القوم، ويل به، ويل له. Tinbar bebohar goijje. Jahannamor maze ekkán emon tokta asé de, ziyánor nam wail. Ar e maze abar ki hoó? Wail. Jahannamor bútore yattu ara kothin zaga ar nai. Yiánor maze dibo de hon tará, zetarár zubanore hefazot no gore, nauzubillah min zalik. Zetarár zubanore ki no gore? Hefazot no gore. Manúc inor están óile fore jahannamot wail hoódde zaga yiánot. Ya añára e zuban namore bicéc goríyore, cúruttú zodi boro óno hotábattá cúru gorí fari de, cómoi añár foijjonto Allar nobi formadde, أول كلمة لا إله إلا الله. Sóro sóro bacca ókkol, zettót maze bosór der bosór, 2 bosór óibo, hotábattá hoitó saibo de cómoi añár, ítarare cíkka diba de لا إله إلا الله. Abar moronor cómot maze zodi manúc íba 20, 50 bosór ba 200 bosór hayat fai, íba zodi duniyattún mara zadde hoó, cómoi añár tohóne, ولقنوه عند الموت لا إله إلا الله. Mittur cómot maze zodi one zaiyóre abar لا إله إلا الله forai forai zodi tolkin diyon de hoó, Allar nobi formadde, ثم عاش 1000 سنة لم يسأل عن ذنب واحدة. 1000 bosór zodi manúc íba hayat faiye de hoó, íbar hotá cúru óiye de لا إله إلا الله, íbar mittu óiye de ahéri niyas íba لا إله إلا الله loiyóre céc óiye. Manúc íba 1000 bosór hayat faileyo íbar ekkán gunar befare Allar dorbaror maze proshno no óibo. Zubanottún cúzuk faiyí, añí onottún hoó foredde óile hoiyúm de yián ki hotá? Bála hotá. Bicéc gorí ere foijjonto íba ki? لا إله إلا الله. Ei cobdo íba fori fori dekkúm. Allar nobi formadde, لا تكثر الكلام بغير ذكر الله. Allar yad bade, Allar prosonsa bedi tor zuban yiánottún hono hotá no hoiyó. Hoile keén óibo? Allar nobi formar, فإن كثرة الكلام بغير ذكر الله. Ze zubanottún Allar hotá bade duniyabi hotábattá hoó hoiyóre zuban nan céc gorí félaiye, Allar nobi formadde manúc íbare kolob yián sokto ói zaiboi. Kolob yián ki ói zaiboi? Kolob sokto óile keén de? Allar nobi formar, وإن أبعد الناس إلى الله القلب القاسي. Hoó de ze manúcor kolob sokto ói giyói, manúc íba loi Allah loi dur ói giyói, nauzubillah. Halloi dur ói giyói de, zibá loi Allah loi dur ói giyói, manúc íbattún zomin yiánot táibar ar odikar asé né? Enne tákir bála lage de. Etolla zomin yiánot táibolla, jonnotot zaibolla zodi sai, ekkán ham añára beci goijjum, yián óilde zuban namore kontrol goijjé, zettún fari ettún, zodi no fari de óile ontoto fokke nize mari táki. Hoile ki óibo? Bála hotá hoiyum, noóile ki goijjum? Yá to macállah, ei zuban uddunúa, bili thaite thaite ekebare hala gorí félaiye. Ekebare hala. E cúndor uñth, Allar maze dan goijjé de, duane fade boi, bari zaite dui ek theke loi zagói, macállah, boi hono fore. Ekebare thaite, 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 uggwar bise uggwa, uggwar bise uggwa, dine ek theke dui theke céc gorí, zuban namore ekebare hala gorí. Asóle ki zuban nam bili thaite félai diye naki Allar prosonsa gorí félai diye? Allar prosonsa gorí félai diye. Fottí okkóre okkóre, fottí niccace niccace Allar dorbarot ki diya foribo? Juwab diya foribo. Etolla Allah añára fottí zubanor hefazot goríbolla toufik dan gorouk, amin hoó. Bárotor maze añárar fañsóbottí dec, yiánor kitabot lekíte Hindustan hoi leké. Yiánor nam accíl Hindustan. Ei zaga yiánot ekkán zaga loiyóre musolman edde Hindu loiyóre bazabazi. Musolmane dabi gorer zaga yián añárar, Hinduye dabi gorer zaga yián añárar. E dabi goitte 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 100 bosór, 200 bosór, hoyek nosol céc ói giyói, hoyek Kristan céc ói giyói. Musolmane yó no fai, Hindu yó no fai, digiri kiyé no de. Temon obostár maze musolman ókkol ratiya boiyóre foramorco gorer, hoó de zaga yián Hindu ókkole yó no far, añára yó no far, emne gorí táibo né? Te ki goittám? Hoó de añára ratiya escort diyóre 250 házar it aní, geraw goríyore mazkane ekkán mosjid gori felaile, ekebare somadá ói zaibo bollai, ar tanatani no goribo bollai. E hotá hoiyóre ratiya manúic escort diyóre, it aníyore, sare sare tun debal di, mazkane ki bani felaiyé? Ki bani felaiyé? Mosjid bani felaiyé. Añára bout cókticali manúic, arek báittú zara ekkán hári lobo gori, ratiya bondú bandób zara tun power asé, lari gura atot di, hoó de o fotót tiya, e fotót tiya, honi ki aile añára hobi, adiya raitor bútore yián dehó, en hoi gorotte asé ki nai? Nai, asé. E babe goríyore ítara ratiya ki bani felaiyé? Mosjid bani felaiyé. Ehón foredin deker Hindu ókkole aiyóre, ere zaga diyóre siyan geraw gori felaiyé, mazkane mosjid bani felaiyé. Hoó de ki obosta? E hotá hoi ítara abar kúro zaiyóre tarallai nalic goijjé, abar kes gori diyé. Hoó de o sar, ki obosta? Onora tarik digiri no don, no donor fore musolmane ki gorílo, sare sare tun debal diyóre mosjid gori felaiyé. Añára yián mani loitam no. E hotá zeto mani hoiyé, jose tara hañse notice fathaiyóre tarare dhaikké. Tarare dhakonor fore fusara sar goríyore deké de ki bani felaiyé, mosjid bani felaiyé. Musolman ókkole hoó de o sar, 100 bosór, 200 bosór céc ói giyói, zaga yián añára no fare, tarao no fare, ne fori táibo ne. Foramorco krome yián faisala óiye de, añára ekkán mosjid baniyóre yián maze ebadotor bebosta gorí na. En hoiyóre mosjid bani felaiyé. Josone hoó de mosjid to bani felaiyó. Hindu ókkole to onumoti no diyé, ítara to tuáñra abar kes gori diyé, ehón ki gori for? Hoó de ore zan ore dara mane. E hotá hoi, Hindu ókkole hoó de, aziya tuáñra bari zai, tuáñrar geramor maze uggwá boisko manúic tuaibá. Agami aile gabir kure táibo. Musolman ókkole hoór, hoó de tuáñra zai, tuáñrar elakar maze uggwá boisko manúic tuaibá, murubbi dóronor manúic tuaibá, híbare loiyóre agami aile tuáñra aibá, Hindu ókkole hoó de tuáñra uggwá boisko manúic loi, Musolman ókkole hoó de tuáñra uggwá murubbi loi aibá. E hotá hoi tará decót nizor farar maze aigiyói. Aiyónor fore Hindu ókkole manúic tuar, Musolman ókkole tuar. Musolmanor bútore ekzon faiyé, zibar nam Maulana Yahya Kandhalawi rahmatullahi alaihi. Hindu ókkole tuar de no fai. Ítara 20-40 bosór, 50 bosór diya, uggwá bura manúic tarare no fai. Ítarar ekkán niyom de, beci ocúk óiye fán naile, ebbe moribar bútore ya, emon obostár maze moribar age de bái sóri na gori. Tuaite tuaite, uggwá fatti loi ya tin manga. Íbare loi zaite beci loi zaite, ar uggwá Bengali sumudro fani ore. Tara hoto hoto loi zai, zaga no loi ore, mati diye, mati diye, bosór, 3 bosór, 10 bosór noó, 200-300 bosór foijjonto aziya tiya hóros gora zai, íbare hoto loi zai, zamela gori, tuwa loi zai, di, di, ara no fai, bad de. Musolmane tuaite tuaite uggwá fai diba alem, alem de alem, aró beci bosór dóra no, 80, 85 bosór, 90 bosór foijjonto óiye ekzon alem. Ehón musolman ókkol beci kúci óiye, añára ekta hotá murubbi dóronor faiyí de faiyí, ditiyo nombor maze ekzon boro alem faiyí. En hoi musolman ókkole loiyóre kurar maze niyói, Hindu ókkole murubbi sára enne giyói. Musolman ókkol kúci óiye, hoó de aziya añára ekzon alem faiyí, boisko faiyí, aziya joj sábe ziyán faisala gore, ziyán fus gore, yíanor juwab añárar uzure dile motor ói zaibo de mane. Te ere fus goittó sar de keu hoi faron né? Kebol matro uggwá cóbdo fusár goribo de, ó uzur, otóba Hindu ókkol ziba boro ókkol de, te ibattún fus goittó de uggwá cóbdo. Yían óilde ki? Hoó de aziya zaga yíanor befare 200 bosór, 300 bosór foijjonto dondó di aiyé, hone ki digiri no fai, aziya onor hotá óiye digiri, hoó de ki ó sar, hoó de uggwá cóbdo hon sai, asóle ki zaga yían Hindur naki musolmanor? E hotá hoiyé motor, uzure bole nizam mari táikke, cók mari táikke, joj sábore hono hotá no hoór. Kiyá, ere gorbor asé, zaga yían asóle ibar dárana onuzayi yían musolmanor noó, zaga yían asóle har zaga? Har? Hindu ókkolor. Hindu ókkolor óile ehón bani félaiye de yían ki? Mosjid. Mosjid bani félaiye, zaga to Hindu ókkolor. Ehón zodi añí joj sábore zodi e cóbdo hoi, ó sar, añár zana onuzayi, añár dárana onuzayi, zaga yían musolmanor noó, yían Hindur, en hoile to tara zaiyóre ehón mosjid yían bani to mondir bani félaibo. Allar hañsé añí ki juwab diyum? E hotá hoi sinta gore, abar hutun fore zaiyóre, hádis corif ibá barbar aiyé ehón, على قول الزور وشهادة الزور، على قول الزور وشهادة الزور. Allar nobi misá hotá no hoibolla, misá sakki no dibolla, ene mana gori diyé de. Allar nobi to cóbdo ibá hudus maze kam bari diyé de. Abu Bokor Siddikottún aza mari dóri nizam mari bolla mone accíl. Añí misá hotá kiyá hoiyum? Kintu na, añí zodi sóitto hotá hoi, nizor to laf laibo. Abar añí ere mone mone sinta gora cúru diyé. Hoó, añí zodi misá hotá hoónor duara mosjid táke, mosjidor maze nomaz foronor duara, otóba mosjid tákonor duara, añí jonnot faiyum de, yiánor to hono fikir ar nai. Kintu añí misá hotá no hoi, zodi hók hotá hoi de hoi, hók hotá yiánor daitto Allah nobi jonnotor dorozat tiyai jonnotot dhúkai dibo buli zano na. E hotá sinta gorí, jossa gorí ke bái hotá asé, añár zana onuzayi, zaga yián musolmanor no, yián hindu ólor. E hotá zettór maze hoi diye, musolman ókkol attát bori ore, lari guna attát luwa cúru gorí diye, ken moulovi sáb de fon. Moulovi sáb ibáre añára imamoti rakí ore, tin bela bát di diyore, 5000 tiya dóri ore, macik tiya di diyore, in gorí ore, ki na? Aziya baire ko na? Zubba céc gorí félaiye aziya. In boker de kuñuror bútore, in dóre gaar maze addi sinta gora cúru diye, hoó de ken gaar maze hoó ni, addi ar jehetu musolmanor no hoiyóre hindur hone hoto mosjid báñgi félaiye de, yián huzur ibáye zane. Zanonor buli uggwá cóbdo misá hotá hoiyé Allar dorbarot juwab diya foribo de, yián sinta gorí. Hadis mozin amol goríbar lai, eto boro ekkán banaiyé de protishthan báñgi félaibar lai, zaga yián aziya 300 bosór foijjonto zaga yiánore hindu no far, musolmane no far. Temon obostár maze hindu ólore digiri dibar lai hoi hoi diye de. Ken dormo no lage, en hoi hindu óle boi óle sinta bhabona gora cúru diye. Añára ki dormo mani diya? En hoi tara sinta gore, musolmanor to en zuta atot de, zuta atot lage. Hoto duwa hindu aziya baire. Zoi ke lage. E hotá hoiyóre, huzur kaggúlottún bair no farer, faket de tiyai no farer. Zemon hono bái misá huzur oi huzuri zaiyóre, ore huzur hon, huzur goto haliya barit aiccí ni, hotár maze fanir gelas ainto, ainne onor boine, fanir gelas maze deki de sul diyan bazar. Añí huzur guccá tai no fari, somoy anot hoi dilam de, tuáñr nam inna maiyafua añár barir maze ar dorhar nai, tuáñre tin talak. Hoó ki no hoó? No hoó? Guccá tai ekbar no, emon somajor maze manúc asé de, zara sóbtaye nizor bibire duibar tinbar dóri sari félaiye, kintu ei jinis yián hono alemor yad zaiyóre prokac no gore, din dilla somajor maze manúc asé ki nai? Kiyá? Hoó de añí zodi zanai dite óile, somoy anot córiyot onuzayi zodi añí amol no gorí, ar e somajor maze manúc ókkole sókor kundi di no saibo na. Hoó de ibá kousala manúc, aijja bari maze zatayat gorédde. E hotá hoi hoi añár befare somalochona no goribo né? E somalochona yiánore dorai dorai somajor maze 120 gór foijjonto manúc nizor boure sari sari ore somajor maze no zana dilla manúc asé ki nai? Asé. Aste aste gori huzur, hoór huzur, ehón ki gorí fari añí? Onor boinore sari félaiyi, kintu bafor nam no dóri. Añí guccá gorí hoi félaiyi de, keno ki hoiye, hone keno hone huzur. In beggún ki bair gorí diya? Suzuk bair gorí de, hone bafor nam no dóri. Ar hone keno hone, hone guccá gorí hoi félaiyi, huzur, bout hotá no honiya. E hotá zettór maze hoiye, huzur hoó de guccá gorí hoile hoó goi, añci hoile hoó goi, tiyai hoile hoó goi, hani hoile hoó goi, boure tin talak hoónor duara tuáñr bou loi, tuáñr loi alok onnan ki ói giyói? Lazem ói giyói, wajib ói giyói, tuáñr bouttún alok táa zaibo, tuáñr boure tin talak fori giyói. E hotá zettót hoiye, enda bola cúru gorí diba lage. Ken imam sáb dekón de, goto sáptar ókkol bát bála dilam. Goto sáptar maze ek bála bát dile, boure talak dile, Allah, attát bori hoó de. Dekón ne? Etolla hotá añí dekón maze, zeto nai na, nai, iye kudur nai na, nai, diye na, nai. Cúru gorí diba lage. Duar boure somalochona gora cúru gorí diba lage, ki hoó? Hono mosjidor maze imam sáb uore rakí diba. No mosola zane, no kelas zane, ó bái. Ar ede to añáttu hoto ocánti lage. Mace 100 tiya, 200 tiya dóri diya fore din ar ditam no. Moulovi sáb ibá bodoli félai nai, 1000 tiya dóri mace fis diyum. Tóu ekka moulovi sáb ibá bodoli félo. Kiyá? Hono mobile gori gori táke de. Ki gori gori táke? Ya, na, ei dekha. Ki gori gori táke de? Mobile gori gori táke. Hono tui mobile gori kene? Hono mobile gori kene? Hono tui dili. Hono yar age gua accíl, ibá to no mate hoi durai dila. Aijja diba mobile gori da así, bare feng gori hoi durai da. Tóile ei hísabe huzure kol gorile hóraf, huzur nizam mari táile hóraf, thík ki na? Zon gori mato na, matile hóraf, beci, bibinno zon loi beci mate, no matile hóraf, huzur ibá buza fallai. Hoó ki no hoó? Huzur beca gori huzur fora fora háite farte falla. Huzur homa nile doc, hontu hái asé de bala, pet bore mare de Allah. Homa nile doc, beca nile doc, ita goi. Huzur ibá hók hotá hoiyé de, ya Allah, huzur ibáre kular maze boga cúru gorí diba lage. Ehón hono ekta hosto mehénnot gorí, huzur barir maze aigiyói, aiyóre góror bútottún tala mariyóre bari, Allar dorbarot foriyad gorer, Malik, بتا ہم کو تیرے راہ کس طرف ہے، تیرے راہ پر چلا ہم کو خدایا۔ بزرگی کی نہیں ہم کو ضرورت، غلام اپنا بنا ہم کو خدایا۔ لا الہ الا اللہ، زورے لا الہ الا اللہ۔ Etún maincór awaz, kolima córifor zikir, tali maille futbol kélar maze, ere cómot baba tai tai na. La ilaha illallah. বুলবুলে বাগে মদিনা, কুররাতুল আইনে রসুল। বুলবুলে বাগে মদিনা, কুররাতুল আইনে রসুল। یعنی بی بی فاطمہ خیر النساء کے واسطے۔ لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ Huzur ehón barit aiyóre niccé. Temon obostár maze manúic ókkol sero sero tún huzuror bari giri felaiyé. Huzuror bari giri onor fore huzurore dekér de barir bútore neri táikke. Temon obostár maze huzur bari kúlto no fare, dorza kúlto no fare. Huzurore hoódde hoódde dorza kúlo, kintu huzur dorza no kúler. Raite rait Allar dorbar maze foriyad gorer, hoódde keén no keén barit neri ki obosta óiye hoi no fari. E hotá hoi barir maze Allar dorbar maze foriyad gorer. Indi ókkol beggún mare moidane aiyóre foramorco gorer, hoódde aijja ze uggwá cóbdor lai eto boro ekkán protistan Hindu ókkolore debar lai toiyar óiye. E musolman dormo yián añárattún kobul goron dorhar, añára ar Hindu dormo yián maze añára doti táibar lai toiyar nai. En hoi tará foramorco gorer. Foramorco goitte goitte musolman ókkol ratiya boiyóre foramorco gorer deki, hoódde keén bole cóbdo hoór ni, agami aijja 8ta 9ta uçí gele mone sói ki gori gori zai mane bair gori diyum, elakattún durai diyum. E hotá hoi tará foramorco gorer, Hindu ókkole foramorco gorer, ratiya ze protistan lai, ze zagar lai, añárar lagune huzure uggwá cóbdo Hindu ókkolor hoiye buli hoór, zaga yián zai añára beggún huzuror átor maze kolima fori musolman ói, añára beggún zaga yián mujibor loi kobul gori fari, alhamdulillah. Huzur bole aste aste ratiya fojor aram dile, aram nomaz foitto aiyé de, Hindu ókkol bade ar kessú nai, sada sada hor fori ratiya gosol asol gori, sada sada hor fori ore, ere mare moidane ai ready. Musolman ókkol bari bari gum giye, zen añára horani. Tai to 12ta ina dile dine 8ta 9ta uçí. Itara fojor to turi aiyóre mosjidor sero añcá maze boi táikke huzur. Huzur aiyóre dekér de Hindu ókkol bade kessú dahá no zar. Huzur fa dóri ore beggúne koma sar, huzur, onar hotá fúni ore, añárattún ar hono dolil laito no. Añárattún ar hono dóronor proshno gora foitto no. One uggwá cóbdo hoónor duara añára musolman óibolla ek dór gorí. One añára beggún ekká dóri musolman banai don. Kalma fori añára musolman ói, modi kiyamot eksáte nomaz foribolla toiyar, alhamdulillah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Uggwá cóbdor duara goita elakar Hindu musolman óiye ki no óiye? Cóbdo ibá ki? Zubanottún hók hotá hoiyé de, misá hotá hoiyé de? Añáttu mosjidor dorhar óiye de no, mosjid fottí zaga zaga one no táile zominot fori fariba. Kintu uggwá cóbdo misá hotá hoónor duara cóbdo ibá onore jahannam duk goraibo, thík kina? Dóri goriba tonna. E hotálla añárattún zodi jonnot zaibolla mone hoó, sómon amolor bútore ontorbukto ekkán amol yián goríyum, yián óilde ki? Zubanor hefazot gorí farim kina farim, inshaAllah. Allah fottí ekzonor zubanor hefazot gorí duniyattún jonnotor malik boni zaibolla toufik dan gorouk, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وما علينا إلا البلاغ. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.